Bonjour, je m'appelle Estelle Meyer, je suis actrice et chanteuse et je suis très heureuse d'être dans ce ventre des plateaux sauvages. J'y ai créé mon spectacle il y a 1 an, Sous ma robe, mon cœur, qui était un spectacle communion rituel païen joyeux, où le but était d'être heureux et de se reconnecter à soi-même et au ciel. Donc mon conseil de lecture est issu de ce même souffle. J'avais besoin justement de beauté. Je trouve qu'on est dans un moment où on a besoin de récupérer de l'espoir et de la force par des choses aussi qui ne soient pas collées au réel, pas collées aux nouvelles plus ou moins tristes ou sinistres. Et je trouve que la poésie ouvre un temps qui est complètement absolu, continu et qui nous connecte à quelque chose qui est permanent en nous. Et donc, comme le cœur du lac, pas les vagues du dessus où il y a Trump, le corona, les masques et le gouvernement, quelque chose de plus immortel. Donc, je conseille Marceline Desbordes-Valmore, qui est une de nos grandes poétesses romantiques sublimes, qui a été aussi actrice, qui a eu une vie très difficile, qui a perdu des enfants et qui a une foi totalement absolue. Elle a écrit Les Roses de Saadi, qui est un de ses poèmes les plus connus. Je conseille aussi tous les poètes de la résistance, parce que je trouve que c'est une période où on a besoin de leur force de résistance et de clarté. Desnos, il faut relire Demain, voilà, parce qu'on aura la force d'attendre demain en le relisant. C'est des gens qui ont traversé la nuit la plus grande avec cette force au corps. Éluard, je vous en lirai un bout après, pour sa clarté, pour sa pureté, pour le pain chaud qu'il apporte. Je vous conseille Octavio Paz, qui est un prix Nobel de la paix, c'est beau de dire ça, de littérature, qui apporte du coup un peu la paix, en 90, qui est un poète mexicain de sang indien et espagnol, et qui raconte comment il tombe amoureux par exemple d'une vague, mais littéralement, il est tombé fou amoureux d'une vague. Je vous conseille aussi Renée Vivien, qui est une femme, qui parle de son amour pour les femmes avec une sensualité, une gourmandise et une canaillerie exceptionnelle. Sappho aussi, évidemment, pour le ciel étoilé d'amour et d'infini qu'elle ouvre. Je t'aime pour toutes les femmes que je n'ai pas connues. Je t'aime pour tous les temps où je n'ai pas vécu. Pour l'odeur du grand large et l'odeur du pain chaud, pour la neige qui fond, pour les premières fleurs, pour les animaux purs que l'homme n'effraie pas. Je t'aime pour aimer. Je t'aime pour toutes les femmes que je n'aime pas. Qui me reflète sinon toi-même? Je me vois si peu. Sans toi, je ne vois rien qu'une étendue déserte entre autrefois et aujourd'hui. Il y a eu toutes ces morts que j'ai franchies sur de la paille. Je n'ai pas pu percer le mur de mon miroir. Il m'a fallu apprendre mot par mot la vie, comme on oublie. Je t'aime pour ta sagesse qui n'est pas la mienne, pour la santé. Je t'aime contre tout ce qui n'est qu'illusion, pour ce cœur immortel que je ne détiens pas. Tu crois être le doute et tu n'es que raison. Tu es le grand soleil qui me monte à la tête quand je suis sûre de moi. Paul Éluard, je t'aime.